Hey guys, welcome back to 英語でバスケ。今日も英語とバスケで楽しんじゃいましょう。We've been working on our shooting and balance these couple few times. ここまで何回かに分けてバランスとシュートの練習してきました。Today, we're even gonna go further. もっとアドバンスの練習をしてみましょう。This drill is famously known to be a drill that Steve Nash did in his practice. スティーブ・ナッシュという有名な NBA で2回 MVP に輝いている選手がやったことで有名なドリルです。I call it the Nash Drill. ナッシュドリルと呼んでいます。じゃあどんな風にやるのか早速やってみましょう。Yeah. So first, you're gonna bounce the ball one time. 一度だけボールをその場で弾ませます。弾んだらそれとキャッチと同時に you're gonna spin on one leg and keep your balance.Come back and shoot. Now, the opposite direction. 今度は今左足で回ったので、今度右足を残したまま回ってみましょう。Bounce, turn, shoot. And as you can see, keep your center of balance in the middle. しっかり重心を真ん中にするのすごく難しいので、しっかり、これを感じながらやってみましょう。Let's see one more time. Bounce, turn, shoot.Okay, keep your balance. Keep your balance. Bounce, turn, shoot. Okay, let's see how good you can do it. Let's do it 10 times and make sure you take a video and share it to everybody with hashtag 英語でバスケ. Alright? See you soon. Good job.